Aquí tenemos, amigos, el Crow Punch Breaker en su nueva competencia con el Benjamín Aquila. Como pueden ver, ahí tiene ya sus lámparas tácticas o sus lámparas para que están disfrazados para la cacería de noche. Aquí tenemos lo que vamos a venir utilizando para estas pruebas. El día de ahora les tengo una sorpresa, amigos. Ahí tienen el Benjamín Aquila. También con sus lámparas. Estas las tengo puestas enfrente en la montura que le compré, que aquí les voy a dejar descripción de dónde las compré. Ahí también compré suppressor o silenciador, que sí le ayuda bastante. Aquí tiene su mira. Ahí lo tiene, amigos. Ahí tienen los dos rifles listos para la competencia. Nuestro rangefinder. Aquí bien rapidito tenemos las peles que vamos a utilizar. Ahorita les digo cuáles son las que vamos a usar. Vamos a utilizar las Hiris. Aquí pueden ver ustedes las Hiris. Estas son de 15.89 granos. También vamos a utilizar las FX de Air Guns. Estas, amigos, son también de 15 granos. Vamos a utilizar dos de 15 granos y vamos a utilizar las de 18.13 y las FX de 18.1. Vamos a hacer dos distancias. Yo pienso que vamos a hacer ahora 35 y 60 yardas. Vamos a ver cómo nos va a funcionar ahora con pellets. En el video anterior habíamos hecho ya con los slugs, que no resultó nada bueno, amigos. Tenemos nuestro tanque de aire listo para asistir con los rifles. Ahí pueden ver. Tenemos aquí la camioneta, porque ahorita les voy a demostrar lo que tenemos aquí en esta caja, amigos. Ahorita se los enseño. Muy bien, ahorita comenzamos. ¿Qué tal, amigos? Buenas tardes. ¿Cómo se encuentran el día de ahora? El día de ahora, amigos, yo tengo algo muy bueno que enseñarles y aparte algo que quiero compartir con ustedes. Pero primeramente, antes de empezar este video, vamos a seguir dándole gracias a Dios. Yo quiero darle gracias a Dios, amigos míos, por lo bueno que Él es con nosotros o lo ha sido conmigo. Amigos, el día de ahora quiero hablarles de un tema muy importante por el cual todos hemos pasado, me imagino. Cómo llenamos nuestros rifles de aire. Como ustedes saben, estos PCPs les dan bastantes tiros. El Benjamín Aquila me da alrededor de 60 buenos tiros. Puede llegar hasta los 70. Depende el calibre de pellets que yo esté usando. El Crow Punch Breaker apenas lo estoy calando. Me ha estado gustando bastante también. Tiene bastante fuerza. No lo he podido todavía calibrar. No he podido medirle la fuerza a los disparos porque no tengo el cronógrafo todavía. Viene en camino, amigos míos. Vamos a tener un cronógrafo para empezar a medir las velocidades de las pellets que vamos a empezar a disparar en diferentes rifles. También, amigos, quería aprovechar para mandarle un saludo a nuestro amigo Pedro de Air Guns en Outdoor Activities. Él tiene un canal de YouTube donde él también hace lo mismo que yo, anda cazando, él enseñando su Maverick. Me gusta su canal, le voy a dejar aquí su canal por si quieren verlo. Yo se los recomiendo. A mi buen amigo Pedro, un saludo de Air Gun en Outdoor Activities. Un saludo para Pedro, les recomiendo su canal, amigos. Muy bien, continuemos. Amigos, como les venía diciendo,
Lo que yo quiero enseñar el día de ahora, o más o menos decirles lo que yo he hecho hasta ahorita. Cuando compré el Benjamín Aquila, automáticamente pensé qué iba a hacer para rellenarlo cada vez que se me acabe el aire. Compré esta pompa manual en Amazon, muy económica y muy buena, amigos. Me costó alrededor de $50. No se me hizo cara porque he visto otros precios por pompas que están arriba de los $100, unas hasta 200, y no entiendo por qué valen tan caras. Yo pienso que por el precio que pagué por esta, jala bastante bien. Todos conocemos una de estas. Aquí tiene su valvulita para que escape la presión ya que llenó su rifle. Tiene su manómetro que le va explicando y diciendo, le va explicando ahí más o menos, o no explicando, le va enseñando la fuerza que le va metiendo o la presión que le va metiendo al rifle. Los primeros pompazos es para tratar de llenar o emparejarse con la presión que le queda al rifle. Por ejemplo, si el rifle tiene 2000 libras de presión, usted va a estar pompeando hasta que la pompa llegue a 2000 libras de presión. Es cuando va a empezar a llenar el rifle y la pompa empieza a ponerse dura. Y es ahí donde tenemos que estar pompeando constantemente, amigos, hasta llenarla a las libras de presión que el rifle necesita. Por ejemplo, el Benjamín Aquila necesita 3000 libras de presión y el Crow Puncher Breaker necesita 2900 libras de presión, que son alrededor de 200 barras. Este es de 200, el Benjamín Aquila es de 210 barras. Muy bien, amigos, entonces después que tuve por un buen tiempo, o dijéramos unas 2-3 semanas, empecé a buscar luego la solución o la manera más fácil de llenarlo, y fue donde di con este tanque, que es el Scuba Tank. El Scuba Tank lo compré, como les he venido diciendo, en el Marketplace, perdón. Lo compré muy económico por $80, y luego mandamos a traer esta válvula, que era la más rápida para yo darle con la medida, porque no sé qué medida sea esta válvula de entrada aquí. Si alguien sabe qué medida es, para saber qué medida es y comprarle otra válvula para eliminar esto y ponerle una válvula donde pueda ponerle yo un medidor de presión más preciso que este chiquitito que tengo aquí. Esta válvula venía con esta manguera, amigos. Esta manguera es de acero inoxidable, muy difícil de doblar, y aparte raspa. Entonces se me hizo muy áspera, pero como quiera la venía usando con uno de estos, con un filtro. Lo conectaba aquí y obviamente así le estábamos metiendo presión. Cosas buenas con este tanque es de que puedo tener el aire que yo necesito. La cosa mala de este tanque, amigos, es de que este tanque nada más es de 3000 libras de presión máximo. Le puede meter un poco más. No sé si tiene una válvula de escape aquí, que si le mete más presión creo que explota y tiene que volverla a poner. No sé cuál sería la presión máxima que puede llevar, pero yo creo que unas 3300 quisiera pensar. Estaba leyendo, este es de aluminio, estaba leyendo comentarios y dicen que los puede llenar hasta 3500. Yo no estoy seguro, no sé, quisiera recomendarles algo de lo que yo no sé, pero como quiera, usted puede llenarlo las libras de presión que usted quiera. Pero si lo mantengo a 3100, 3200, me va a alcanzar a llenar el Benjamín Aquila a 3000 libras, dijéramos unas 7-8 veces, en lo que el tanque empieza a perder presión y después se empareja a la presión que mi rifle necesita. Cuando empieza a bajar a 2900 libras de presión, ya no le puedo meter más de 2900. Entonces, si quiero mantener buenos tiros, necesito terminar de rellenarla con esta, por eso todavía la traigo conmigo, con la pompa manual, que en realidad no me molesta para nada, porque como ustedes pueden ver, todos ocupamos, bueno, no todos, yo ocupo, amigos míos, el ejercicio nos cae muy bien. También, amigos, lo otro que le quería decir es de que este tanque yo compré
un filtro extra que me vino una manguera de plástico, que estas son muy suavecitas, muy flexibles. Entonces le eliminé la de stainless steel, la eliminamos por completo, la pasamos a pasar a un lado y ya tenemos una manguera nueva. Al quitarle la manguera le puse aquí un fuel prop de 1/4. Este es un macho, dijéramos. Entonces aquí tengo dos hembras de los Quick Connects. Como pueden ver, dos hembras Quick Connect. Entonces ya se me hace más fácil al cargar este tanque. Ya no tengo la manguera que me está molestando. Cuando ocupo cargar, le pongo aquí rapidito su Quick Connect. Lo tengo, le conecto al rifle y eso se me ha hecho más fácil. Pero sin embargo, yo todavía tengo que atravesar 35, 40 minutos para que me carguen el tanque. En el transcurso del tiempo pues se gasta gasolina, se gasta tiempo y a final de cuentas nomás puedo rellenarlo mi rifle, dijéramos unas 6-7 veces antes de que empiece a perder presión y necesite más aire en el rifle. Pues ¿qué hicimos para solucionar este problema, amigos? Vamos a enseñarles. Trajimos un filtro extra, ahorita les voy a decir cómo lo vamos a utilizar. Aquí lo pueden ver ustedes. Ahorita les explico cómo. En esta caja nos acaba de llegar, amigos, un compresor que acabamos de traer, que podemos usar nosotros. Quisiera decir que le vamos a llamar el todoterreno. ¿Por qué todoterreno? Porque jala con electricidad en su casa. Aquí tenemos el transformador para conectarlo a 240 y 110 voltios, jala de las dos. Ahorita les enseño lo que viene aquí en esta caja. Creo que es el transformador para que lo conecte a su casa. Aquí, amigos, también nos llegó con una manguera extra que también hice lo mismo. En esta manguera le puse dos Quick Connects donde le voy a conectar este filtro extra que compré. Muy económico en Amazon. Yo le voy a poner aquí arriba cuánto me costó. Bastante económico, me costó como $20, no es muy caro y viene con muchos filtros de repuesto. También vienen repuestos de los chiquitos que le vinieron quedando a mi pompa manual. Estos le quedan aquí, entonces ya le cambié este también y también le quedan a este de este lado. Entonces también ya se lo cambiamos. Este lo pongo al revés, este va acá y este va directo al rifle. Muy bien, nos llegó esta, le pusimos dos Quick Connects. Aquí pueden ver ustedes, tenemos dos Quick Connects y le vamos a poner viene de esta manera. Ahí lo pueden ver ustedes, se lo paso a enseñar para que lo vean. Tiene un Quick Connect y tiene un macho de 1/4. Entonces, pues va a ser bien fácil porque se lo vamos a poner, ahorita lo podemos poner de diferentes formas. No sé exactamente si lo ponga aquí o en este lado porque yo no he abierto compresorcito. Ahorita lo vamos a abrir juntos, amigos. Aquí tenemos los cables para conectarlo a su batería de 12 voltios. ¿Por qué puse la camioneta aquí a un lado? Para enseñarles, amigos, cómo vamos a cargar nuestro rifle directamente en el campo sin batallar tanto. Paso a abrir el carro, aquí tengo la batería, ahorita lo conectamos y vamos a ver qué tal jala, ¿ok? Eso ahorita lo vamos a utilizar, amigos, lo vamos a poner aquí por mientras. Eso va a jalar ahorita. ¿Qué viene aquí en la caja? La primera vez que lo abro trae una bolsita con varios empaques. Tiene las valvulitas, tiene dos válvulas. Aquí le enseño todo lo que trae. Ahorita lo vamos a utilizar, a lo mejor lo tenemos que armar todavía. Lo ponemos aquí por mientras en un lado. Y también trae filtros, porque traía un filtro de los chiquitos, pero yo pasé a comprar uno más grande para asegurarme de que el aire siempre pase lo más limpio posible a su rifle. Bueno, pues vamos a sacar Está sumamente ligero, muy chiquito, muy compacto. Empieza a volar la basura. Aquí lo tenemos. Vamos a sacar las cosas que vinieron. Vamos a rejuntar la basura para que no se huele porque está haciendo bastante aire. Ponemos la caja ahorita por aquí.
y continuamos. Ok, muy bien. Estos repuestos que me mandaron es para si se me pierde esta valvulita del aire. Aquí es donde escapa el aire, amigos. Aquí se la paso a enseñar a ustedes para que lo vean. Está muy chiquito. Este pesa exactamente 8 libras. Es lo que decía el empaque, 8 libras. Aquí tiene su manógrafo para medirle la presión del aire que está saliendo. Aquí tiene su conector para conectarle la línea. Aquí tiene el conector para los 12 voltios. Y aquí mismo le conecta... Ah, ya entendí. Muy bien. Para conectarlo a su casa, es un eliminador de 110 a 12 voltios. O sea que el aparatito siempre es de 12 voltios y este aparatito es el que lo convierte de su casa a 12 voltios. Ahorita se los enseño. Muy bien, amigos. Entonces yo lo que hice fue lo siguiente. Compré el filtro extra. Venía con su manguera. Yo ya tenía los Quick Connects. Entonces lo voy a pasar a poner yo aquí con un filtro más bueno. Como ustedes pueden ver, va a quedar de esta manera. Aquí paso a enseñárselos. Entonces vamos a tener nuestro aire, siempre va a pasar limpio por la línea. Ok, muy bien. Entonces ahorita vamos a pasar, amigos, a prender la camioneta y cargar el primer rifle, a ver cómo nos va. Continuamos. Ok, amigos, vamos a comenzar. Primeramente, antes que nada, vamos a prender el compresor. Vamos a prender el abanico. Ahí está jalando el abanico. Vamos a cerrar la válvula de donde escapa el aire. Tenemos conectado el rifle completamente vacío. Vamos a ver cuánto dura en llenar 3000 libras de presión. Aquí pasamos a prender el compresor y al mismo tiempo vamos a prender el stopwatch. Empieza. Una cosa, amigos, con este compresor tenemos nosotros que estar cuidando la presión porque no es no tiene para que pare automáticamente. Yo pensé que había comprado ese, pero no lo compré, me equivoqué. Sin embargo, ya me llegó yo pienso que lo vamos a cambiar. Ahí tengo el rifle completamente vacío. También dice que no debe de excedir a 95. Ahorita vamos a ver. Vamos a ver cómo funciona. Amigos, primera vez tratando de usar este aparatito. No estaba pasando bien la presión, no sé qué pasó, pero como pueden ver ahí le explotó. Lo que sí vi que la temperatura no ocupa agua ni aceite. Sin embargo, no lo había usado absolutamente ni una sola vez. No jaló. Vamos a regresarlo y vamos a traer otro. Bueno, continuamos. Pues sí, mis amigos, no pude llenar el rifle por la razón de que a la hora de yo ponerle dos Quick Connects, uno de los Quick Connects que yo compré traía una válvula de un solo sentido o de un solo lado. Entonces la puse al revés y el compresor solamente no estaba saliendo para afuera, estaba comprimiendo el aire en el compresor, por eso explotó la válvula. Como quiera, ya traje otro nuevo compresor. En este video yo no voy a alcanzar a enseñarles el nuevo compresor porque creo que ya es demasiado largo este video, pero en el siguiente video vamos a continuar con la competencia de los rifles, al Benjamin Aquila y el Crow Puncher Breaker. Por ahorita eso es todo lo que tengo. Muchísimas gracias, que Dios me los bendiga. No se pierda el siguiente video porque ya va a ser la competencia y vamos a llenar los rifles con el nuevo compresor.
lo más rápido posible. Muchas gracias amigos, que tengan buen día. Hasta la próxima.